बीजेपी MLA Banghini kili kachedan dunji aphan Hamran District Court along nomination aloh kejok along Bangsuri thongkep sose armu kachetong dun. West Karbi Anglong Hamran District Commissioner Sahimalong BJP Political Party Mate Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council Kechari CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Amri pen Dr. Habe Teron atum nomination file aloh jokponlo. Nomination aloh kejok damahut aliralon chipi ponsi Bangsuri thongkep sose armu chingrum si kilometer ke thom hamrena hithi barim pen West Karbi Anglong DC Sai Hemalong an tangthum kania sai kedeng pen nomination aloh misen pen jok ponlo. MLA kili kachepate dunalong Karbi Anglong Autonomous Council Kechari CM Dr. Tuliram Ronghang pen Jesemet kachepate dun nangkok laki State Government pen nangkipi development asai mo pinangan ason kaching thangdo lahai asai amukha ke pachun pen kichenglok aduya hoy kiraikom la pen Karbi Anglong la pen dimhasau akar I hemprek ke palong vek jia phansi chisik pon loputa Karbi Anglong Autonomous Council Kechari pon CM Dr. Tuliram Ronghang pen ning jepon la pen ke BJP pen parliamentary election kachepate dunji aphan West Karbi Anglong pen palong niadim MLA ticket Dr. Tuliram Ronghang pen Dr. Habe Teron atum aphan TP pen BJP along kachepa ok dunatum aning arong kachehok pen kedang mate kedeng asai padupon lapen pini labangso armu kachingrum amai mate armu aphai ke ong penta ke hai tang ating lupusi chirok tok araratung pen chethan ponrinti sensi aloh kachepate dunji aphan Bharatiya Janata Party ahim nilitum pansi nang ponlo eniden nang hodai ponlo Dr. Habe Teron alang lik amri ele konsensi penlo nili ke Ronghang 111 ele konsensi pen sinili pan party hin pen Bharatiya Janata Party hin pen kadar pen asin ini abangke nomination dari returning officer pan nang hodai ini na tum thek long lo je dat nili lapen Dr. Habe amri lapen Ronghang ini konsensi la nomination paper nang thon la solong munitum armu chejeng nanga cerap nang chitu tu hijumi nang pidun Bangsuri thongkep sose abang kubang tu pinya keng pen ko purana bazar pen ta nutun bazar akeng pen ke bang ta tu ma theklong asi pinya bagar kapre ka sayang deng kali nomination nang kejok so sayang deng na chana माने इल तुमके ताके एंटी डिफेक्शन लो है ताके MLA ता थोड़ो लापेन के CM ता जो बोमता में अब्राहम गिरन सिंह जीता सेंट्रल यूनियन मिनिस्टर डोलो ओके के मांगा बंग के लदा के बंग के काउंसिल लोंग के क्लेमुन अकाम अन abang ke unan ke nili claim sita state government kan ke claim nang ya sayang de ke sumana bang ke hoda pen isi ini isi kaching ton de marmu to lasi ba hoda pen ke claim un ke suman asayang deng do holai ka pichun jipen chenglok lapen ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atau kanu kacing thuna sayang deng pen cenglo goreng awal sai pen cenglo adu ya hoela pen cenglo ajil ding trui pen kachesong hempre ka puthak tame chugeram tang MLA Dorsing Ronghang ke hai tame alang don jidun laso padun ron pen ni tame ni jidun po laso pike ituna MP parliament along alang li prime minister aben home ministers ke doan MPs ke doan theng no tame alang ni Larsap pen, Waidak pen, Hempek na pipek na ibola, Pangdak kono na pen gitu. Laso pi bang kia ko private bill ta, alang li les lo, les pen asita Kongres atum, pinang ka kam kidun do ko pasi, betai hinya bill ke ban malong tame, laso ka pasik sak na jo, laso machin mai
our side kita kasi nili pun ini ba Hamren pen Daniel hi karbing nong lai